Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa. Ilulissani timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangipparput. Unammisut muminnerminni naligiipput tamarmik sisamaraarlutik. QSC Qaanaaminngaanneersoq aammalu I-69 Ilulissaninngaanneersoq unammisuupput. Qaanaarmiut ilimagisatsinni allaanerulaarpoq unammineq massakkumugallartoq. Suu. Peter Suersoq, kimukanneq Dennis Nielsenimut, Aslak Christiansen maannakkut periarfissarsiorpoq. Aleqatsiaq Satoraanamut, Aleqatsiap sinaatungaanut Dennis Nielsenimut, Aleqatsiarlu isertitsivoq. Aleqatsiap uani unamminermi isertitaasa aappaat. Tassa suli unammisaqattaarnermi finalertussat nassaarineqanngillat, aamma massakkut nassaarinavianngilagut, kisianni aamma bronzennanniunneq aamma pisussaavoq, taamaattumik uku una unammineq aamma pingaaruteqartorujussuuvoq uku unammisunut tamanut. Sinaatungaaninngaanniit I-69-ermiut arsamik aallartitsipput. Boje Søholm. Arsamik ingerlatsiniartoq Aleqatsiap sinaatungaanut anisikkaa, maannakkut I-69-ermiut arsamik aallartitsipput. Salik Iversen isertitseriaraluarpoq aatsaarluinnaq iluatsinnaguli. Dennis Nielsen. Periarfissarsiorpoq. Ilimini taanna aqutsisooqataangaatsiarpoq. Qillaq Christiansenilu taakku marluullutik iligiinni aqutsisuupput. I-69-ermiut arsartuini Aqqalooqqakkut Norsarlu pingaarutilittut oqaatigisinnaavugut. Qillaq Christiansen isertitseqqippoq uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Taamaasilluni QSC maannakkut arfinileraarpoq, I-69-ermiut sisamaraartut. Arsap aaneqarnerani nalunaaqutaq unitsillatsiarneqarallarpoq. Målmandi Kai Henningsen aamma sukkanerpaajunnginnami aamma tamakku naqqatigoortut angujuminaalaarsinnaagunarput. Suu. Tassa taamatut målmandiunermi imatut annerusumik aallussaqarnikuunngitsumik målmandiusoqartillugu misileraanginnarnikkut tassa iluatsillattaasoqariataarsinnaasarpoq. Suu. Immaqa periarfissarujussuartut isikkoqanngikkaluit allaat isertitsinermik kinguneqarsinnaasarlutik. Qillaq Christiansen. Aleqatsiaq Satoraana. Isertitseriarpoq, aamma toraarluavikkaluarpaa, Kai Henningsenilli tamanna asserpaa. Sinaatungaaninngaanniit QSC arsamik aallartitseqqissaaq. Qeqqanoorneqartoq, Qillaq Christiansenip aamma isertippaa. Qillaq Christiansenip uani unamminermi isertitaasa pingajuat, aajuna arriillisinnerani takuarput Dennis Nielsen qeqqanooraa, ullumikkut nissumik akulleqqussinerit maa hunnorujussaat. Unamminerup immikkoortup aappaani Qaanaarmiut aallartilluarput. Taamaallutik 3 minutsit iluanni pingasoraareerlutik. Ippassaq unammineq immaqa ilinniarfigisimassavaat, tassa unammineq tamakkingajavillugu QSC I-69 etsimut siuaqqavoq. Unammineq naammassilersoq aatsaat angutillutik ajorsarlutillu. Maanna siuaqqaleraluarnermik, siuaqqanermik illersornissaa eqqarsaatigalugu ippassaq pisimasoq eqqarsaammiorusariaqassavaat. Suu. I-69-ermiut sinaatungaanut anisikkaat. Maanna Qillaq Christiansenimut tunniunneqarpoq. Dennis Nielsen. Tassa I-69-ikkut aamma assersuinerminni tunuarsimaarnermik. Målinik ungasippiaratik Qaanaarmiut attorneqarneq ajorput. Taamaalluni aamma ajornanngitsunnguanik marlunnik isertitsipallapput. Norsaq Kortsen periarfissarsiorpoq. Qillaq Christiansen. Frispark arsaq isimmikkaluarpaa Qillaq Christiansenip, taamaattoq aap, Qaanaarmiut frisparkertussanngortinneqarsimasut. Dommeri Frederik Sandgren naliliivoq. Dennis Nielsen. Asiajuk Jeremiassenip tunineqarnissani sillimaffigeqqissaarpasinnginnamiuk, taamaattumik isimmitsininnaq aatsaannaq iluatsinngilaa, Juul Hansenip piaarinngilaq uani talliminik arsamik attuinermini, taamaattumik annerusumik tamanna kinguneqartinneqarsinnaanani, taamaattorli unioqqutitsinermi katersanik taanna ilanngunneqarluni. Aamma attoqqilaa. Kisianni timaanut tunngakannernerugami. Tassa naammagittaalliupajaarpoq. Juul Hansen. Sekundit amerlavallaat frisparkit tiguniarnera naammagittaalliutigivaa. Tassami Aqqaluaq unammisartutoqaagami naggatissaa tikillugu aamma akiuuttarpoq. Minutsit arfinilingajaat maanna ingerlareersut sinaatungaaninngaanniit QSC arsamik aallartitsivoq. Qillaq Christiansen isertitseraluarpoq asserneqarlunili. Dennis Nielsenimut tunniullugu, Dennis Nielsen sakkortoorujussuanngitsumik isertitseriaraluarpoq. Kiap arsaq siullioriarfigissaneraa uani nalornisoorfigineqatsiarmat I-69-ermiunit QSC arsaarneqarpoq. Naammagittaattoqaqqajaalaarpoq. Suu. Isertitseriarnissamut aamma periarfissarsilluaraluarpoq naatsaaginnaq. Dennis Nielsen periarfissarsiorpoq. Teqeqquaninngaanniit aallarteqqittariaqassavaat. Immaqa iliminut tunniullugu periarfissarsiorneq annertusitinnerusimasinnaagaluarpaa. Aleqatsiaq Satoraana isertitsigalluinnaqqissaarpoq. Juul Hansen, qummut Norsamut. Tamanna marlussoriarlutik muminnissaq sioqqullugu iluatsinnikuugaat Juul Hansenip ungasianut målip saannguanut tunniussaa. I-69-ikkut periarfissarsingajalluinnarput. Minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit tassa ingerlareerput mumereernermi. KNI Cupimi unammisaqattaarnermi QSC siullerpaamik pointinnannissaminnut periarfissaqarlutik maannakkut tunioraarput. Qillaq Christiansen. Rasmus Christiansen. Sinaatungaaninngaanniit tunniussivoq, teqeqquaninngaanniit maannakkut aallartissavaat. Una unammineq taktiskiuallaanngilaq. Suu. Qallunaatut taallugu imatut pilersaarusiamik arsaqatigiinneq ingerlavallaarani pisut aallaavigalugit arsarneq ingerlanneruaat tamarmiullutik. Arsaq sumiinnera aallaavigalugu imatut. Suu. Paarlagiaattoqaranilu arsaqarani arpannerit takussaavallaanngillat. Tassa pisut nalaatsornikkut periasaartartut taakku uani unamminermi takussaangaatsiarput. Qillaq Christiansen maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Isertitseriarnissamut periarfissaqarpoq. Qanooriarniaraluarpaa iluatsinnaguli. Tamarmik nuannarilluinnarunarpaa akulloqqusseriarnissaq. Aap. Takusaqattaarpagut. Aajuna Juul Hansen målmand kiserngorlugu. Aammalu isertinngitsoorlugu. Arsaq anilernerani Juul Hansen eqqortikkami Qaanaarmiut sinaaniit tunniuttussanngorpaat. Qillaq Christiansen. Peter Suersaq maannakkut periarfissarsiorpoq. Siumut tunniullugu. Qasunnguaq Ujaukitsimut, Qasunnguaq iluatsitsinngitsoq. Sinaatungaanilli arsaq anisinneqarmat isertitseriarnissamut Peter Suersaq periarfissarsioraluarpoq. Minutsit qulissaat maannakkut ingerlavoq. Tassa mumereernermi piffissaliunneqartup qeqqa maanna angulivippaa. Taraana. Rasmus Christiansen. Periarfissarsioraluarpoq. Sinaatungaaninngaanniit. Arsaq maannakkut aallartinneqareersoq I-69-ermiut arsamik tunioraapput. Gabriel Eskildsenip siumooriagaa iluatsinneqanngitsoq. Rasmus Christiansen misiliigaluarpoq, arsaq anivoq. Sinaatungaaninngaanniit QSC arsamik aallartitsisuussaaq. Tassalumi anginerunini atorluarlugu Rasmus Christiansen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Taamaalilluni QSC arfineq-pingasoraarpoq, I-69-ermiut sisamaraartut. Tassa mumereernermi I-69-ermiut suli isertitsinngillat. Mumereernermi Qaanaarmiut sisamanik isertitsisut. Suu. Una unammineq naammassippat tassa unammisussaapput Nagdlunguaq hold 2 Ilulissaniit aammalu I-69 hold 1 aamma Ilulissaniit. Taakkua naligiingaatsiarsinnaapput immaqa aamma pissanganarsinnaallutik. Norsaq Kortsen. Arsaq paarsivoq. Qummut sinaanut aamma iluatsinngilluinnaqqissaarpaat. Minutsit 7 ingerlasoq. Rasmus Christiansen tunniusseriarnermini iluatsitsinngereerluni maanna paarlanneqarpoq. Dennis Nielsenilu aajuna arriillisinnerani takuarput målit sannerutaat tangiatsiaannariarlugu arsaq isinngisungartoq. Dennis Nielsen, Qillaq Christiansenimut. Inuusuttunnguamut. Tassa Qisunnguaq Qujaukitsoq nummer 8-mik kiatilik. Immaqa. Qillaq Christiansen, Peter Suersamut. Qisunnguaq immaqa Vittus Qujaukitsoq ilaqutarilluarsinnaassavaat. Dennis Nielsen periarfissarsiorpoq. Aleqatsiaq Satoraanam tunniullugu Aleqatsiap Qillaq Christiansenimut isertingajalluinnaqqissaarpaa. Nummer 11 kiatillip Henrik Nielsenip. Aamma qeqqanoraluarpaa taamaattorli iluatsinnagu. Hans Otto Jørgensenip arsaq inississinnarlugu maannakkut kingumut tunniuppaa. Gabriel Eskildsenimut. Tassa. Kai Henningsenip Iserteriagaq assereeraa teqeqquaninngaanniit maannakkut QSC-arsamik aallartitsivoq. Dennis Nielsenip arsaq isimmilluaraluarpaa. Minutsit arfinillit sekundillu 40 amigaataapput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Nissummiut qulloqqussanerat qassissaamita. Jan Norsaq Kortsen asserneqarsimasoq. Tuluttuunngorlugu obstructionimik taaneqartartumik pisoqarsimasoq dommeri Malakias Jakobsen naliliivoq. Kiserngoolluni Qujaukitsoq. Naa, Henrik Nielsen. Henrik Nielsen. Tassa atit ukua sungiusimalluannginnatsigit isersimanerusut uku Denissikkut Qillakkut Peter Suersakkut maaniittoreertorlu taakku nalunngilluareeriaratsigit aamma taajuminarnerusarput. Kisianni Qaanaarmiut inuusuttorpaaluit aamma nassarpaat. Arsaq unitsilluarsinnarlugu isimminneqartussaammat. Taamaattumik I-69 arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Hans Otto Jørgensen isertitseriaraluarpoq. Isertingajalluinnaqqissaarpaa. Aamma Qaanaarmiut kingulliullutik arsaq attorsimagaat dommeri naliliivoq. Gabriel Eskildsen isertitseriaraluarpoq. Aamma teqeqquaninngaanniit aallarteqqittussanngorpaat. Minutsit tallimat sekundillu 15 amigaataapput unamminermut piffissaliunneqartup qaangiunnissaanut. Qaanaarmioq Qillaq Christiansenimik. Dennis Nielsenip ajunngivissumik kusanavimmik isertingajalluinnaqqissaarpaa. Arsaq qalusuusillugu målmand saneqqukkamiuk. Minutsit sisamat sekundillu 25 qaangiuppata unamminermut piffissaliunneqartoq naammassissaaq. Norsaq Kortsen maannakkut periarfissarsiorpoq, Juul Hansen aamma niui akulloqqullugit. Piaarinaatsoorpasi. Nalusaminik akulloqqussivoq. Minutsit sisamat amigaataapput, Qaanaarmiut arfineq-pingasoqaqqallutik siuaqqasut, I-69 hold 2 sisamaaqqasut. Qaanaaq aamma isertitseqqinnissamut periarfissarsivoq tassalu. Rasmus Christiansen uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Taamaalillutillu QSC maanna qulingiluaraarput. Soorluuna KNI Cupimi unammeqataanerminni ajugaaneq siulleq. Suu. Pissarsiarisussanngoraat. Qaanaarmiut periarfissarsioqqipput. Aamma aatsaannguaq isertitsisoq Rasmus Christiansen periarfissarseqqingajalluinnaqqissaarpoq. Team timeout. I-69-ermiunit piumasarineqarpoq. Minutsit pingasut sekundillu 42-nnguatsiarput amigaataasut. Immaqa allannguivallaarsinnaagunanngillat aamma ukua isersimasuusut maluginiaraanni qasuleqqajaanerat soorlu malunnartoq I-69 hold 2-minngaanneersut. Immaqa ajorsarnerup annertuallaannginnissaa taanna anguniarnerullugu team timeout I-69. Hold 2-minngaanneersut piumasarivaat. Qaanaarmiut siuaqqangaatsiarlutik minutsit arlaqanngitsut taamaallaat amigaataasut unammineq nagaqqilerpoq. Tassa minutsi ataaseq oqaloqatigiiaarnissamut piffissaliunneqartoq naammassimmat. Unamminermi minutsit kingulliit naammassiniassallugit arsaanneq nangeqqilerpaat. Kai Henningsen siumut Hans Otto Jørgensenimut tunniusseriarnermini iluatsitsinngitsoq, Aleqatsiassaq Toraanap Dennis Nielsenimut, Qillaq Christiansen Aasianninngaanniit misiliigaluarpoq. Minutsit pingasuinnanngorput unamminerup naammassinissaanut. I-69 frisparkertussanngorput uani unamminermi aappassaa. Ila mumereernermi. Mumereernermi suu. Norsamut taanna pilerinarunaq. Aarillumi aamma måli toraarluarlugit isimmillualaavikkaluarpaa. Suli periarfissaqarpoq aammali asseqqinneqarluni. Qaanaarmioq. Aleqatsiassaq Toraana kisiannili iliminik tunisassaqanngilaq. Minutsit marluk sekundit 25 taamaallaat amigaataapput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Kisanngorullunilu Ajunngilluinnartumik tunivaa Dennis Nielsenip. Aamma Qillaq Christiansenip uani unamminermi isertitaasa sisamaat aajuna arriillisinnerani takuarput. Cristiano Ronaldo nuannaartorisimagunarlugu målereernermi qallunaatut taallugu jubelscene. Aap. Ronaldotut pisseriarluni tallinnisiaarlugit. Minutsit marluinnanngorput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Tassa mumereernermi I-69 suli isertitsinngilaq. Mumereernermi QSC arfinileraartoq. Muminnermi tamarmik sisamaraaqqallutik inissisimagamik. Tassa Qaanaarmiut periarfissarsiorput unammineq naammassingajalersoq. Minutsi ataaseq sekundillu 15 taamaallaat amigaataasut. Qillaq Christiansenip Rasmus Christiansenimut tunniuppaa. Rasmus Christiansen maannamut pingasoqareersoq isertitseriaqqikkaluarpoq. Minutsi ataasiunnaarpoq unamminerup naammassinissaanut. Sekundit 40 amigaataasut Qaanaarmiut quleraaqqallutik siuaqqasut. Dennis Nielsen isertitseriaraluarpoq, iluatsinnaguli sekundit 30-ajunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Uwe Kruse iluatsitsinngitsoq maannakkut sekundit kingulliit Qaanaarmiut isertitseqqissinnaassanerpat sinaatungaaninngaanniit aallartitsipput sekundit quliinnanngortut unamminerup naammassinissaanut. Dennis Nielsen aamma misiliigaluarpoq aamma toraarluarlugit Kai Henningsenip tamanna asserpaa. Tassalu unamminermut piffissaliunneqartoq naavoq. QSC quleraarluni ajugaavoq. I-69 hold 2 sisamaraartoq. Tassa unamminermi sekundit 18 ingerlareeginnartut Norsaq Carlsen siullersaalluni isertitsivoq. Muminnissaq sioqqullugu naligiillutik unammerujoorsinnarlutik mumereernermi Qaanaarmiut aqutsilluarnerupput, mumereernermi arfinilinnik isertitsigamik katillugit quleraarput. Unammisussat tulliit aallartileriarpata Ilulissat Timersortarfianiit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa.